shiˍ ve pa taw, leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Teˇ geh awˬ yanˇ na le G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ teˇ yanˇ shaˍ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ te yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, maˇ kuiˬ ve htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve, leuˉ leh nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ te yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui nawˉ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la daꞈ la hpehꞈ tuˬ leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo ca kehˉ leuˉ leh uiˍ chaweh k'ai chaweh te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ hoˉ hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma kanˉ hk'a gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ henˇ cawˬ ve awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve kanˉ hk'a suh laˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh bon sheˍ taˇ ve kaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˇ ma G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ. Nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ taw laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ciˇ loꞈ la leh, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˉ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a sheh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ. Awˬ yanˇ chi ve htaꞈ maˇ sheh k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a sheh k'ai tuˬ ve, hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve, hk'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve ngaˬ hui pyawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ hoˉ te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ na nyi hk'a peu-eˬ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga la taˍ ve yaˇ miˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh LBC k'oˆ ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ htaˍ naˆ ngaˬ hui maˇ k'ai, yaˇ miˇ htaˍ naˆ te leh teˇ caˉ ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le mawˇ htoꞈ te leh k'a tcuh laˇ ve, mawˇ htoꞈ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pawehˇ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'a laˇ tuˬ awˬ pon cehˇ iˉ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ chi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ a ciˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ saˍ laꞈ ma na peh maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'o laꞈ sheh k'awꞈ htaˇ nyi. Nawˬ hui ceh tiˉ nyi ma maˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te, pawˆ maˇ te ceh ceh ve chaw teˇ g'aˇ te chehˇ mawˬ teˇ yanˇ hk'aˇ gaˬ leh, G'uiˬsha jaˇ ve awˬ pa taw leh ve, awˬ caˉ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'awˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ve liꞈ hpu maˍ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Lawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve uˉ hkaˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve shehˍ ma na ve maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ la yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui vaˇ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ tehꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon awˬ bon taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha bon aˬ htoꞈ ma chi mvuh ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve. Ha lehˬ jaˇ mehˍ. Awˬ ti chi teˇ kaꞈ lo gaˬ la cawˬ ve chi teˇ pawˆ k'o, awˬ pawˆ gaˬ ve. Awˬ lawn teˇ pawˆ nyi hiˆ awˬ hk'awꞈ htaˇ, chi teˇ hk'aˇ lo bon pawehˇ te htaˇ, ngaˬ awˬ to htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˇ nawˬ taˉ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a ve yaꞈ shu na laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ taˍ shiˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ, chi teˇ hk'aˇ lo bon pawehˇ te tuˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a tuˬ kuˬ laˇ leh, ngaˬ mehˆ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ a law, ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a ve mehˆ shu na paˍ cawˬ a law le. Ngaˬ geh mehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ cawˬ a law k'oˆ ve htaꞈ a shu a hk'a yawˇ k'awꞈ jawˬ la ve teˇ pawˆ yoˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi nyi hiˉ teˇ chi hk'awꞈ yaˇ mehˍ, liꞈ hpu maˇ heˆ, liꞈ hpu henˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh awˬ chawˇ vaˆ meuꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ daꞈ leh, oˇ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Dawˇ mawˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ awˬ to htaꞈ beuꞈ tu laˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ awˬ moˍ daꞈ leh, bon kanˉ te k'ai g'a ve law, naꞈ uˉ te daꞈ k'ai g'a ve law, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ, tawˇ pa haˉ te k'o, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui chaw kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo daꞈ k'o kaꞈ, awˬ maˇ meuꞈ suh law tehꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ le. K'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ le, awˬ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve saˍ laꞈ ma teˇ, saˍ laꞈ ma teˇ moˍ ca guiˇ la taˉ ve le. Oˇ teˇ yanˇ teˇ k'o, teˇ hkui neˇ g'a gaˬ taˉ ve naˉ le. Teˇ hkui neˇ g'a gaˬ ve teˇ kaꞈ, hk'aˆ chi teˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ pawˆ le le, a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve hk'e le, g'a hkanˍ caˇ ve chi awˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ pa taw yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'aˬ teˇ yanˇ mawˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve lehˬ, chi ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lehˉ lo cawˬ ve mehˆ shiˍ leh nyi mawˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tcuh taˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ teˇ hkui ngeh cuˇ-e yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'e le yuˬ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leuˆ tawˆ a nyi k'oˆ ve law k'o, awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ teˇ maˇ chehˇ tcuh laˇ lawˬ le. Awˬ chawˇ chehˇ tcuh gaˇ ve, awˬ chawˇ chaw chehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ shawˍ leh chehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le awˬ moˍ shawˍ leh chehˇ tcuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ tuˬ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ paˍ saˍ laꞈ ma g'aw k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te le. Teˇ hpaˍ hpaˍ baˬ taˉ-oˬ k'oˆ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ ve aꞈ, aˬ htoꞈ ma te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'awꞈ nawˉ lehˬ shaˍ leuˉ leh le, mawˇ yehˇ hkeu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te la ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te la ve aꞈ pa taw le, shu aꞈ maˇ loˍ le. Leuˉ leh a shu yawˇ te g'a k'o te g'a ve hk'e le awˬ bon g'a ve law k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ nyi mawˬ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ shawˍ leh kanˉ te ve chi tcuhˉ htaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ law le. Aˬ ma te le le awˬ moˍ shawˍ leh kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve yoˬ a le. Dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ shuˍ daꞈ g'a tuˬ haˍ jaˇ law le. Nyiˇ g'aˇ chehˇ k'o dawˇ hk'aˇ awˬ shehˆ ceuˬ hk'e kaꞈ kawˆ la g'a ve naˉ le. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a hk'e le awˬ yanˇ te peuˬ ve tehꞈ kaꞈ shawˍ puiˉ la ve yoˬ chi teˇ hkui k'o. Awˬ chawˇ paˆ meuꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ 2 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo hpu ca k'o hk'aˬ ma ma g'a hehˉ, kanˉ ca te k'o hk'aˬ hk'e taw taw awˬ bon cawˬ hehˉ k'oˆ leh dawˇ e leh, oˇ hk'e awˬ pon ceh leuˉ leh uˉ peunˍ tcuhˉ paˍ daꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ kehˉ a yehˬ uiˍ ve chi a htoꞈ ma le, ngaˬ hui awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ ceˇ caˬ awˬ htaˇ k'o, awˬ lawn k'oˆ ve ceˇ caˬ awˬ htaˇ k'o le, yonˍ la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh leuˉ leh uiˍ la ve g'a mawˬ ve le. Teˇ g'aˇ tiˉ te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la ve k'oˆ ve maˇ g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ jaˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ geh gu daꞈ ve, g'a k'oˆ k'o le maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ biˇ lawꞈ le. G'uiˬsha cawˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ceuˬ jaˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ a ve maˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chaw peuˬ taˉ ve ngaˬ hui Covid htaˇ k'o k'oꞈ shaˍ leuˉ leh jaˇ jaˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a neˇ daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ leuˉ leh shiˍ la ve a heˆ leh a le. Mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ, awˬ chawˇ cawˇ mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ, naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ jaˇ. Mawˬ daꞈ maˇ g'a, naꞈ uˉ te daꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo ceh ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chi hk'e taw taw kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve, Covid a naˍ ve mehˉ k'ai la-oˬ ve laˇ, a laˬ hk'e g'a k'oˆ k'o yawˇ k'ai la-oˬ ve chi teˇ yanˇ leuˉ leh ngaˬ hui nehˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a shuˍ, chi k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh daꞈ ve kanˉ te hpanˍ htaꞈ te tuˬ shu htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ-a veuˬ le. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui gaˬ la ve co hk'oˆ lo taˍ hpaˍ la ve te leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ teˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo le maˇ cawˬ-a ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ te-a ve laˇ, maˇ heˆ leh leuˉ-a ve laˇ, maˇ heˆ leh te hkawˇ maˇ nawˇ-e ve laˇ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui teˇ geh gaˬ la ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a henˇ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ce tawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ceˇ caˬ yehˬ k'a hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le k'awꞈ yehˇ k'ai g'a ve chi ve lehˬ a htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi k'oꞈ shehˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ ngaˬ hui teˇ moˍ gaˬ la ve pa taw ngaˬ hui geh kaꞈ nawˬ hui laiˉ ceuˬ lo henˇ yuˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chi teˇ moˍ meh caˇ hk'e jaˇ k'oˆ ve aꞈ le. Oˇ htaˇ chi teˇ moˍ meh tawˇ yaw hk'e caꞈ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ tuˬ ve le naˍ le. Hk'aˬ hk'e hk'oˆ lo nawˬ hui henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve le naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ yuˬ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui hkui peˍ awˉ lawˉ teˇ peˍ k'o hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon lehˬ sha jaˇ-oˬ ve. Leuˉ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve tawˇ piˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngeh chaweh awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Hello. Ma k'oˆ ve maˇ na g'a k'oˆ ve, baˆ hk'aw baˆ hk'aw k'oˆ ve le maˇ shiˍ le. Tiˇ pehˍ ve cawˬ ve, ศาสนาบ้าน mvuhˇ hpaˇ ศาสนาบ้าน bon tcuhˉ peuˬ naˉ neˬ k'oˆ LBC cawˬ ve, KLBA k'oˆ ve K cawˬ ve, ceˇ cawˬ cawˬ ve naˉ, chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ a ve oˇ k'o, kanˉ te chehˇ ve shaˍ laꞈ ma biˇ biˇ ve pa taw leh, baˆ hk'aw k'oˆ laˇ ve maˇ na g'a la dawˇ leh le. Oˇ ve teˇ maˬ bon tcuhˉ peuˬ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh la Nawˬ hui meh mehˆ hpfuhˇ nyi caˇ lo le. Hkawehˇ te ve k'o laꞈ sheh k'awꞈ htaꞈ laˇ leh, hkawehˇ yaꞈ k'a ve k'o laꞈ sheh maˇ htaꞈ laˇ leh, chi teˇ yanˇ htaꞈ leh tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a yaw k'ai tuˬ yaꞈ sheh htaˇ awˬ hk'aw leh, bon maˍ ve teˇ taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ taw maˇ k'ai sheˍ pa taw leh tawˇ hk'a peu-eˬ maˇ yaw ve le. Chi teˇ pawˆ lehˬ hk'a peu-eˬ yaw ve le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ chaw kaꞈ maˇ gaˬ la tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. K'oˆ maˇ g'a ve pa taw leh, a sheh htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma awˬ hk'aw leh, ngaˬ ve lawˇ hpuˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ meh hk'a shuˍ ve mehˍ le, ngaˬ hui maˍ ce le. Awˬ meh hk'a shuˍ pa taw leh, aˬ miˍ teˇ hkui k'o nawˬ hui kuˬ hkiˆ la k'oˆ leh hk'a lehˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw leh Ziˇhpawˇlaˆ awˬ meh ve le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh Ziˇhpawˇlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ciˇ tuˬ lehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ meh teˇ pawˆ hpiˇ taˍ ve pa taw leh, yawˇ k'ai cawˇ ve ngaˬ g'a k'ai ve k'o yawˇ awˬ moˍ cawˬ ve le. Kuˬ gaˇ ve yawˇ kuˬ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a k'ai ve k'o yawˇ awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ meh hpeuꞈ maˇ g'a ve pa taw leh, yawˇ hk'aw leh Ziˇhpawˇlaˆ awˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hk'aw leh Ziˇhpawˇlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ lehˬ, ceˇ iˉ awˬ moˍ leh Shiˉloꞈ sheh awˬ moˍ pawˆ daꞈ taˍ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laˬ htaˇ, laˬ htaˇ yawˇ hui chi le, awˬ ceˬ te ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Piˇ htawˇ mvuh ve a taˍ leh, nyi ma chaw uˇ shaˉ piˇ ve le, chaw awˬ lawˉ peu teh ve awˬ hk'aw lo ci laˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve. Yawˇ hui awˬ moˍ k'oˆ leh, suhˍ lawˬ hkaˇ leh g'awˬ hk'oˆ awˬ moˍ htaꞈ a k'awˉ te tcuhˉ k'oˆ ve pa taw leh, chi teˇ hkui peuˬ teˇ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˇ hpaˇ yaˇ miˇ kanˉ awˬ lawn hto maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ g'awˬ hkanˍ hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma nuˇ raˬ paˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui tawˇ yaw chehˇ ve saˍ laꞈ ma Ziˇhpawˇlaˆ k'oˆ ve awˬ leh hui laˇ awˬ liꞈ hkawˇ k'awꞈ paˍ yaˇ moˍ yaˇ moˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ le. Laˇ awˬ liꞈ hkawˇ k'awꞈ puiˉ jaˇ ve, oˇ ve ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ yawˇ awˬ maˇ laˬ jaw leh liꞈ hkawˇ ceh k'awꞈ jaw leh, haˍ dawˉ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ haˍ dawˉ k'oˆ ve awˬ yawˇ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Haˍ dawˉ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma yawˇ leh Chi htaˇ teˇ hkui awˬ baˬ tawˇ leh pawehˇ ca k'awꞈ te na tuˬ ve teˇ hpaˍ chaw, a shu htaˇ nawˉ hk'aˇ hkui awˬ moˍ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ kehˉ awˬ ve naˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kehˉ lawˬ naˉ hk'aˬ hk'e a shu htaˇ kaꞈ ve le. K'o, yaꞈ sheh ve k'aˉ nyi ve ve chi teˇ moˍ k'o awˬ hk'aw leh, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma tiˉ tiˉ ve bon kanˉ te ve pa taw, bon tcuhˉ peuˬ ca chehˇ la leh, teˇ caꞈ yaˇ te leh te chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve. Teˇ hkui k'awꞈ te ve teˇ moˍ k'o, venˇ bon naˍ caˉ k'oˆ kuiˬ hk'aw k'oˆ paw leh k'awꞈ k'oˆ kuiˬ leh, chi teˇ hkui venˇ hk'aw lo ca taˍ chehˇ la ve teˇ moˍ hpehꞈ ve k'o, hk'a peu-eˬ teˇ geh laˬ k'oˆ kaꞈ teˇ geh uiˍ la ve maˇ heˆ le. K'o ngaˬ nawˉ hpaˇ shaˍ taˍ te htaˇ k'o, 68 hpaˇ tiˉ cawˬ ve naˉ teˇ hkui teˇ 78 hpaˇ cawˬ ve. Tawˇ pa leh k'o, Caˇ laˇ e maˇ hk'e k'o, teˇ maˬ venˇ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'o, Beˍteˍlaˆ suh hk'aw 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 suh kaꞈ mawˇ ca chehˇ leh, teˇ ceuˬ yaˇ ca hpehꞈ ve hk'e le k'o, chi teˇ hkui ve teˇ moˍ chi awˬ, hk'aw k'oˆ lo paw leh hk'aw k'oˆ lo uiˍ la leh hk'aw k'oˆ lo le leh, yaꞈ nyi venˇ hk'aw lo yehˬ uiˍ chehˇ la leh teˇ ceuˬ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ moˍ hpehꞈ ve, g'aˇ hteꞈ tuˇ caˇ chehˇ ve henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, naˆ hoꞈ ma teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ leh k'awꞈ shiˍ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o jaˇ. Ngaˬ ma mvuhˇmiˬ nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ g'awˬ sheˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ geh lo gaˬ la leh, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a te daꞈ ve G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve a chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a laˬ ve a ngaˬ hui shiˍ jaˇ hpuˇ jaˇ chi jaˇ leh ca te maˍ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hui geh lo ca henˇ yuˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ pawˬ htaˇ k'o hkawꞈ moˍ pehˍ ve, chi hk'aw hk'e leh awˬ moˍ hiˉ moˍ k'awꞈ pehˍ ve, hiˉ moˍ pehˍ ve awˬ hk'aw teˇ shiˉ leh teˇ moˍ ve awˬ hk'aw laiˉ kaꞈ k'awꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a geh te leh geh tcuh ve hk'e maˇ k'oˆ, laiˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ geh tcuh k'o maˇ geh paˍ chi maˇ k'awꞈ laˬ lawˬ k'oˆ ve k'o chaw maˇ maˇ le kaꞈ pa taw awˬ moˍ hiˉ moˍ pehˍ leh, teˇ moˍ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ laiˉ kaꞈ k'awꞈ hk'e te g'awˬ keu g'awˬ keu leh hk'e te leh bon lawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ Liꞈ hpu piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ leh awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ tuˬ ve kanˉ awˬ pon k'oˆ leh Liꞈ hpu te leh, teˇ g'aˇ le yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le Liꞈ hpu piˇ ve, Liꞈ hpu hk'a te piˇ leh yawˇ hui hk'oˆ taˇ k'awꞈ keu laˇ ve hk'oˆ taˇ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ yehˇ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu henˇ gaˇ jaˇ leh haˍ jaˇ k'awˇ jaˇ leh awˬ pa e teˇ hpaˍ ga maˇ g'a ve k'oˆ hk'e teˇ hpaˍ ga piˇ ve, hk'e leh ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'a ga piˇ ve, kanˉ chi hk'e teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpawnˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ g'aˇ hk'e leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo oˉ k'oˍ nuˇ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ cawˬ ve le. Oˉ k'oˍ nuˇ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ ca laˇ shiˍ k'ai leh yawˇ oˉ k'oˍ nuˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ nuˇ taˇ laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ jaˇ lawˬ. Shaˉ g'uˇ taꞈ k'ai gaˇ g'a awˬ taˍ caˇ g'a oˉ k'oˍ awˬ taˍ nuˇ k'ai ve mvuhˇ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ shawˉ to la g'a oˉ k'oˍ awˬ taˍ nuˇ ve teˇ chi naˍ riˍ gaˬ leh, mvuhˇmiˬ laˬ la ve maw k'ai leh awˬ moˍ kaˇ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ g'a pa taw k'oˆ piˇ leh k'awꞈ jehˇ leh, hk'e te teˇ g'aˇ te g'aˇ piˇ ve le k'o, hk'aˬ maˇ hk'aˬ maˇ k'o kaꞈ teˇ nyi g'aˇ teˇ nyi g'aˇ shaˍ k'ai htaˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ geh lo g'a gaˬ la ve saˍ laꞈ ma ehˉ naˬ hui teˇ g'aˇ paˇ ve, yawˇ hk'e leh naˆ tsuhˇ gu taˇ la ve, naˆ tsuhˇ tehˆ ve, naˆ tsuhˇ gu piˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ chi hk'e te piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ saˍ laꞈ ma na pehˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o maˍ laˇ ve, ngaˬ saˍ laꞈ ma na dawˇ ve k'o g'a cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ k'o, hk'awꞈ maˇ lehˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ k'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ a shu yawˇ shiˍ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ g'a chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ yaꞈ nyi chaw hk'a laˬ gaˬ la taˍ ve yaˇ nyi ma teˇ hpaˍ nyi ma nuˇ jaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ve, chi hk'e le ve maˇ jaˇ htaꞈ pa taw ve le k'o, maꞈ yaˇ hpu g'a keu hehnˇ ve, teˇ ha hpehꞈ maˇ lawˉ maꞈ yaˇ hpu g'a keu ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mehˆ mawˬ la g'a hehˉ paˍ cawˇ yeˬ shiˍ k'oˆ ve, kaˇ laˇ hpu le hiˉ tcuh ve maˇ le hiˉ tcuh ve hk'e k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ hkeuˉ jaˇ huiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yehˬ paˇ yehˬ keu k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw yawˇ chehˇ k'o kaꞈ, yehˬ miˉ taˍ mvuhˬ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ ve, shaw hk'a dehꞈ g'a k'aˉ leh, a shu yawˇ yehˬ yawˇ hk'a dehꞈ, a shu yawˇ ve mawˇ maˇ g'a mehˉ tuˬ k'o g'a hpaˍ chehˇ ve. Chi hk'e te hpaˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ gaˬ maˇ hkehˇ taˇ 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 kaꞈ, hpu teˇ hpaˍ ca hiˉ yuˬ la ve yaˇ miˇ ma teˇ nyi a ceh teˇ shaˍ kehˬ chehˇ k'ai chehˇ k'o kaꞈ, hkiˬ paˉ ve yuˬ k'ai ve chi hk'e le le ve haiˬ jaˇ ve, meuˇ chi teˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw chehˇ k'o nyi ma nyiˉ ve, nyi ma maˇ sha ve, chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma k'awˉ ehˍ ve te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ a shu a suˉ yaꞈ hk'aˬ ma daꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hpehꞈ sha paw sha ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ kaꞈ nyi mawˬ tcuh gaˇ ve le. Chi pa taw leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ uˉ peuˬ laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ to henˇ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh k'o k'o ngaˬ hui shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o ngaˬ hui chi haiˬ awˬ hk'e te taˇ tuˬ k'o maˍ kawꞈ vaˇ lo g'a ca k'awꞈ haiˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ pa taw le k'o maˍ kawꞈ vaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ suh hk'a teˇ k'awꞈ laˇ-oˬ. Nawˬ hui maˇ laˬ ceh yawˇ hui jeˬ cha ve shiˍ jaˇ ceh ca pa taw nawˬ hui maˇ laˬ laˇ ceh maˇ hpehꞈ haˆ laˇ mehˍ k'oˆ la ve ca pa taw ngaˬ hui teˇ k'awꞈ 50 g'aˇ hpaˍ shiˉ peuˬ teˇ haˉ k'o nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve mehˍ k'oˆ piˇ ve le a shawˉ. Hk'e k'o ngaˬ shiˉ peuˬ teˇ haˉ k'o maˍ kawꞈ vaˇ hk'a ve pa taw haˉ k'oꞈ e tuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui shiˉ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkawˇ htehˆ k'a eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, a poˍ hk'a eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, liꞈ hpu hk'aw lo ve a poˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a eˍ daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e k'o ngaˬ hui neˇ hk'awꞈ maˇ chi ha pa gaˬ k'o ngaˬ hui nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ chi hk'e te taˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ ve chi hk'e ve a pa taw le, oˇ ve hpehꞈ ve hk'e le co caˇ leh gaˬ la laˇ ceh ngaˬ kaꞈ nawˬ geh laˬ ve le, nawˬ maˇ laˬ laˇ ceh ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ jeˬ cha ve mehˍ le. Nawˬ maˇ laˬ laˇ ceh ngaˬ hui jeˬ maˇ k'oˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ yoˬ mehˍ. A bon jaˇ. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kaˇ lo teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui cehˇ iˉ awˬ moˍ yaˇ, cehˇ iˉ awˬ moˍ leh shiˉ luˬ shehˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui saˍ saˍ naˍ vaˇ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ ma awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawehˇ te leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu taˍ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laꞈ sheh taˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ-a. Chi ve teˇ moˍ awˬ hk'a leh ngaˬ hui nawˉ hpaˇ awˬ lo yawˇ hui teˇ moˍ maˇ paˍ leh maˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ hui teˇ moˍ te laˇ k'o, oˇ zuhꞈ muiˉ juˬ chehˇ ve a pi teˇ g'uiˬ kaꞈ le, mehˆ k'oˆ-e te leh nyi ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve k'o, yawˇ hui teˇ moˍ te laˇ k'o, a shu kaꞈ nyi ma tu jaˇ ve le. Ceuˬ jaˇ ve hkawˇ te ceuˬ jaˇ ve ha lehˬ ceuˬ jaˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve. lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo suhˍ nawˬ htaˇ leh g'oˍ hk'oˆ awˬ moˍ yaˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon gu ehˉ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon shiˍ lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'e chehˇ ve a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te tuˬ ve k'o awˬ moˍ pehˍ ve hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve yoˬ. Yaˇ teˇ k'o yaˇ miˇ ma te ve kanˉ k'o, hk'aˬ ma teˇ hk'awꞈ k'oˆ pa ma hk'aˬ ma yehˇ tuˬ ve, chi hk'awꞈ chehˇ a kanˉ chi yehˇ tuˬ ve, htaˇ miˬ paˉ k'ai suhˍ k'o ma k'o suhˍ iˉ chi chehˇ yehˇ tuˬ ve k'o, teˇ kaˇ maˇ kaˇ a hkaˍ piˇ a leh, piˇ a ve hk'aˇ suh yawˇ hui g'aꞈ te chehˇ ve, nawˬ g'a laˬ ve ceh ve yoˬ le. K'o yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ hk'a leh yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai ve, yaꞈ sheh hpu taˇ hk'e te leh hpu taˇ ca leh g'a k'o kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve, teˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ leh awˬ baˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'e te hu hpehˇ k'ai ve k'o, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, hawˉ hk'aˆ teˇ ceuˬ ma ma te maˇ g'a naˉ, awˬ hoˉ naˬ k'oˆ ve a teˇ cawˬ, hk'e te leh, a suhˉ yawˇ hk'aˬ hk'e heˆ ve teˇ hpaˍ hk'e yaˇ ve awˬ htaˇ, a shu hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ te ve, a suhˉ piˇ maˍ ve awˬ yanˇ k'o yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ k'o heˆ ve, yaˇ ehˉ k'o yawˇ hk'aw kanˉ te ve k'o yaˇ piˇ le. Teˇ hk'awꞈ ve ma hk'aw ha shehˉ yehˇ tcuh ve naˉ hk'aw ha shehˉ, chi ve kanˉ hk'aˬ hk'e te g'a hk'a peu-eˬ te, te tcuh ve yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, k'o teˇ hk'awꞈ yaˇ miˇ ve kanˉ a yuˬ gu a ve teˇ te leh yehˇ laˬ leh, te laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ a, teˇ ceuˬ la cawˬ hk'a peu-eˬ a, maˇ yuˬ tiˍ ve, aˉ hkeh awˬ gaˬ ve naˉ k'awꞈ k'ai k'ai te, g'a te k'ai, maˇ cawˬ htaˇ aˉ hkeh k'awꞈ chehˇ. Teˇ ceuˬ shaˍ oˇ hk'e te ve, chi pa taw yaˇ miˇ yaˇ miˇ hk'aw leh te k'ai g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ bon shiˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ naˉ ne le. Hk'a peu-eˬ k'oˆ teˇ ceuˬ kaꞈ ka ma ka g'aˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, yaˇ k'o yaˇ, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw teˇ tiˍ tiˉ yoˬ ve, chi ceuˬ hk'aw teˇ kaꞈ ceh tiˉ hk'e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, chi ve kanˉ te chehˇ ve awˬ na hk'e tiˉ awˬ to laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ bon jaˇ ve. Hk'e te ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, naˇ suhˍ henˇ peuˬ a leh teˇ chehˇ ve g'uiˬ cawˬ ve, kanˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ te ve kaꞈ cawˬ ve, awˬ miˬ guiˬ tehˇ ve le, miˬ guiˬ tehˇ miˬ zinˇ hk'aw te chehˇ ve maw jaˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve, k'o k'o, teˇ naꞈ chehˇ a paˍ teˇ moˍ k'o k'o leh kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'e le, oˇ, mawˇ hk'oˆ hawˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ve naˇ ne le, hk'a peuˬ chaw lawˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu kanˉ hk'a te chehˇ ve, shaˍ laꞈ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˇ cawˬ k'o, chi kuiˬ heh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi teˇ moˍ suhˍ nawˬ hk'aˇ leh g'awˬ hk'oˆ awˬ moˍ peuˬ a laˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ iˉ awˬ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh ka naˇ cawˬ k'o, kuiˬ heh taˍ laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaˇ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ ma awˬ moˍ k'awꞈ caˉ leh pawehˇ te ve awˬ hk'aw sheh ka naˇ cawˬ k'o kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Suhˍ nawˬ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ teˇ hk'aˆ, g'awˬ hk'oˆ k'oˆ ve awˬ teˇ hk'aˆ le, 12 hk'aˆ cawˬ ve ngaˬ hui mvuhˇ hk'aˇ cawˬ le, nawˬ kuˬ shiˍ ve teˇ kaꞈ iˉ maˇ heˆ. Teˇ kaꞈ ve awˬ ngaˇ yehˬ chehˇ ve cawˬ, teˇ yehˬ cawˬ ve, 15 yehˬ cawˬ ve, 20 yehˬ cawˬ ve naˉ, k'o suhˍ nawˬ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ teˇ hk'aˆ, g'awˬ hk'oˆ k'oˆ ve awˬ teˇ hk'aˆ pawˆ daꞈ leh te ve k'oˆ ve, awˬ moˍ awˬ moˍ meh hk'e k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ shiˍ leh le, k'oˆ ciˇ tuˬ cuˇ nawˬ nawˉ paˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, maˇ hkawˇ k'o yaˇ kawehˆ k'oˆ hk'e k'oˆ na, yaˇ kawehˆ k'o hk'a cawˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ ti pehˍ ve ngaˇ maˬ cawˬ ve, tanˇ boˆ hk'e le ve ngaˇ maˬ le, k'o hk'aˆ a shawˍ k'o 12 hk'aˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ a ve, teˇ kaꞈ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi a shiˍ tcuh laˇ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. CRE Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ, saˍ laꞈ ma, awˬ hoˉ saˍ laꞈ ma kiˬ kiˬ cuˇ saˍ laꞈ ma nyi le yoˬ. Yawˇ hk'aw lo teˇ shehˆ k'awꞈ mawˬ miˇ chaꞈ k'aweh laˬ tuˬ ve le. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ hk'aw awˬ hoˉ hpehꞈ ve awˬ moˍ hk'a leh, KG cawˬ ve, primary cawˬ ve, junior cawˬ ve, junior high k'oˆ ve cawˬ ve sheˍ le, youth le ngaˇ taˇ cawˬ ve, ngaˇ awˬ moˍ, ngaˇ moˍ cawˬ ve, ngaˇ moˍ cawˬ ve, ngaˇ moˍ cawˬ ve le. Chi pa taw yawˇ hui awˬ k'awꞈ yehˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ ve paˇ ceh awˬ ha shehˉ le maˇ k'oˆ ha shehˉ yehˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ to laˬ ve maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ ve le. K'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve paˇ ceh hk'a peu-eˬ teˇ hk'aw teˇ hk'aw ve ngaˇ hinˉ ngaˇ hinˉ ngaˇ ha shehˉ naˉ, hk'e k'o hk'aˬ maˇ chehˇ cawˬ la ceh, ngaˬ hk'e k'oˆ kaꞈ shehˆ laˬ hpaˆ lehˬ cawˬ ve naˉ ne le. Ngaˇ hinˉ ngaˇ ha shehˆ hpaˆ chaweh ve teˇ hk'aw teˇ hk'aw yehˇ peuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ piˇ k'o awˬ ha shehˉ, chi yaˇ miˇ awˬ hk'aw leh shehˆ ha, shehˆ ha hk'e ceh naˉ, yaˇ nehˬ kaꞈ nyaˇ ngaˇ chi a shu yawˇ kanˉ activity shaˍ maˇ k'o shaˍ, a shu kanˉ hk'a gu maˇ k'o gu maˇ hk'e yehˇ peuˬ ve. K'o hk'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ la ve le k'oˆ k'o, teˇ chi pun teˇ pun ve shinˉ nyi hpu taˇ teˇ hpaˍ leh chi liꞈ hpu piˇ ve hpu taˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh teˇ haiˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a la teˇ geh teˇ dawˇ leh, hk'a peu-eˬ hk'e te pehˬ yehˇ leh kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve. K'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˍ hpaˆ kaꞈ hpaw a ve, hawˍ hpaˆ ngaˬ hui hawˍ hpaˆ cawˬ Hkriꞈ, taˇ lehˉ ceh laˬ, taˇ lehˉ ca laˬ, taˇ lehˉ heˆ laˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve cawˬ ha lehˬ to hkawˇ hk'aˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ tiˉ haꞈ yuˬ ve. Oˇ hk'e lawˇ kiˍ yaˇ haꞈ yuˬ leh te piˇ leh awˬ hk'aw leh yuˬ kaꞈ 10, a ma awˬ lawn htaˇ 10 taˇ awˬ ve, teˇ hkui 12 taˇ awˬ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ heˆ awˬ e leh kaꞈ k'awꞈ te chehˇ ve hk'a dehꞈ kaꞈ cawˬ la chehˇ ve k'o, awˬ peu teˇ k'oˍ g'a kuiˬ maˇ jaˇ, awˬ peu teˇ k'oˍ g'a yehˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ hk'awꞈ hk'aˬ te yeˇ peuˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ suhˍ iˉ shehˉ hpaˇ yeˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ teˇ na iˉ na ceh shuˍ ve g'a k'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'aˬ te yeˇ peuˬ tuˬ ve, hk'a na hk'a hk'aw maˇ kuˬ tehꞈ ve bon kaˇ bon taˇ laˇ bon taˇ ve hk'e hk'a dehꞈ yehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ to ji laˇ ve le, k'awꞈ to chi maˍ laˇ ve. Maˇ hawˍ sheˍ k'o, shaˍ lonˉ ve awˬ leuˉ a ciˉ k'awꞈ htaꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ ciˉ ciˉ g'aꞈ mi a ve a pa taw leh g'a ga, ve yaˇ ehˉ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga chehˇ ve a pa taw le le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ g'uˇ yaˇ k'o kaꞈ a hk'e le maˇ chehˇ tcuh taˍ le. Awˬ yanˇ k'ai piˇ ve teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ hk'e awˬ yanˇ k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve te taw piˇ ve awˬ vuiˬ hk'a yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ chi awˬ saˉ maˇ kehˉ k'oˆ ve le teˇ shiˉ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw liˇ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve hk'e k'o, loꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o Laˇ huˍ liꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ Laˇ huˍ liꞈ henˇ ve kaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ k'o ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ miˇ bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, 9 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ awˬ kaꞈ lehˉ lo bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'o sha g'uˇ bon lawˬ ve le 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ yaˇ ehˉ teˇ moˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ tcuh ve, yawˇ hk'aˇ sheh k'ai tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve laˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ k'o awˬ hoˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ g'a ga sheh k'ai piˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e yawˇ hui teˇ nyi ma mvuhˇ shawˉ maˇ Sunday school henˇ chehˇ ve henˇ a k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ sheh k'ai tcuh ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ hkawehˇ 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ bon lawˬ ve oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve, a poˍ hk'ai gaˇ ve, pawehˇ te gaˇ ve teˇ hpaˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai tcuh ve yoˬ le. Awˬ moˍ pehˬ piˇ a leh teˇ shiˉ k'o teˇ moˍ teˇ moˍ chi hk'e te k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ moˍ pehˬ piˇ a leh teˇ moˍ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e te leh sheh k'ai tcuh chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kiˇ shawˍ ve kaꞈ shawˍ mawˇ k'oˆ daꞈ ve le. Lawˬ mawˇ k'o hk'e leh nyi sha mehˍ le, hkawehˇ te ve kaꞈ hk'e a ciˉ nyi ma suhˍ chehˇ te ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi taˍ laˇ sheˍ. Nawˬ hui ma, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve chaw leh, g'uˬ sheˍ lo chehˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ shuˍ daꞈ naˍ, shuˍ daꞈ naˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ciˉ nyi a nyi le. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ chehˇ caˇ leh hk'a dehꞈ veuˬ caˇ leh hpu hk'a dehꞈ peuˬ leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ peuˬ leh, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ ve mehˍ le yoˬ le. Ngaˬ nyi k'o daꞈ jaˇ le, aˉ daꞈ le a. Laˇ huˍ chi ngaˬ nyi k'o hk'aˬ vaˬ hk'a shehˍ tiˉ law le. Ngaˬ chi htaˇ ngaˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi a ve, Laˇ huˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. Teˇ hk'a hk'aw chehˇ ve chaw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw, Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw kaꞈ nyi a k'o Laˇ huˍ k'oˆ k'o meh, teˇ poˬ shaˍ tiˉ awˬ hoꞈ ha teˇ moˍ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve law k'oˆ ve chi, yaꞈ shehˆ ka la leh kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ nyi mawˬ ve k'oˆ ve ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ tawˇ hk'aˬ yaw shaˍ le ngaˬ kaꞈ le, yawˇ hui kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ pa taw ngaˬ kaꞈ ciˉ cuˇ caˇ shaˍ le. Ngaˬ hk'e leh ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'e leh, g'uˬ sheˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ kaˇ cawˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ yoˬ. Awˬ meh chi ve ngaˬ kaˇ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ naˍ hpawˇ hk'aw kaˇ cawˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ meh teˇ pawˆ g'aꞈ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw ve k'oˆ ma le. Gaˬ maˇ kaꞈ peuˇ hehˉ gaw ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkawˇ g'a kaꞈ g'a kaꞈ la ve pa taw leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, g'uˬ sheˍ k'oˆ chi hk'e ve meh k'oˆ laˇ ve le. Chiˇ raˬ k'oˆ chi hk'e meh, chiˇ maˍ k'oˆ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Lo k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˇ a shiˍ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ aˉ gaˬ jaw ve pa taw leh ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui gaˬ la ve pa taw leh mehˆ shiˍ hk'a dawˬ leh g'a mawˬ le. Chehˇ ve cawˬ ve awˬ htaꞈ mvuh jaˇ law le. Yaꞈ k'aw taˍ leh yehˬ taˍ leh, lawˬ mvuh jaˇ le, a k'aˉ mehˍ a naˍ mehˍ le. Yaꞈ k'aw taˇ leh ngaˬ hui le, a sheh a sheh a k'oˆ a le le. Vaˇ hk'aw ve saˍ laꞈ ma awˬ moˍ teˇ hpaˍ ceˇ, yehˬ yuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ laˇ sheˍ le. Laꞈ sheh hk'a piˇ a k'awehˇ maˇ g'a te gaˬ le. Awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi teˇ maˇ g'a te sheˍ gaˬ, yuˇ g'a awˬ pon hk'e yuˇ g'a gu te la ve k'o maˇ k'awꞈ te la ve. Hk'e hpehꞈ pa taw laꞈ sheh g'a te piˇ ve le maˇ te, pawehˇ maˇ te maˍ laˇ gaˬ. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma awˬ moˍ pawehˇ te k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cehˇ iˉ awˬ moˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ teˇ chi ha lehˬ tuˬ jaˇ law mehˍ le. 15 hkawehꞈ ve awˬ moˍ g'aꞈ gaˬ la chehˇ ve ceˇ yaꞈ k'aw k'aw le. 15 hkawehꞈ ve ceh tiˉ pawˇ daꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ moˍ le, awˬ teˇ kuiˬ g'aꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon laˬ chehˇ ve ceˇ yawˇ hui kaꞈ le. Elizabeth hpehꞈ ve kawˆ maˍ chehˇ a ve le. Hk'e te leh, a sheh teˇ moˍ gu a, g'a laˇ nyi hk'oˆ g'a laˇ. A sheh, maˇ hpawˇ teˇ k'oˆ leh maˇ maˇ e maˇ maˇ shawˍ a nyi leh le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ leh ehˉ a yehˇ ve awˬ, ehˉ k'o shehˇ shehˇ a ciˉ hpaˇ a law le. Awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hk'aw nyi shehˇ nyi shehˇ suhˍ meuˍ ve, yawˇ kaˇ ceh kehˬ te yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o k'oˆ maˍ laˇ, maˇ hpawˇ ha a shehˇ k'o, a hpawˇ la dawˇ leh suhˍ taˇ e la, nyi shehˇ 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 ve a k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ maˬ nehˇ ma laˇ gaˇ ve awˬ sha la maˇ e nyi, a sheh chi maˬ teˇ g'aˇ le yawˇ awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ teˇ hpawˇ ngaˬ hui cehˇ tuˬ hk'e yaꞈ k'oˆ maˇ le, cawˬ pawˆ k'o hk'e yaꞈ k'o a hpeuˇ ceh maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ naˉ a hpeuˇ ve awˬ hk'oˆ, caˇ baˆ hpeuˇ hui maˇ k'awꞈ cawˬ le. Oˇ hk'aw miˬguiˬ tehˆ ve hpawˇ ve awˬ hoˉ, chi le maˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ maˇ g'uiˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e kaꞈ laˬ ve le. Yawˇ ve awˬ nyi hk'aˬ hk'aw lo te yaˇ mawˬ ve hpu a shaˉ sheˍ htaˇ te tcuh a ve naˉ, bon kaˇ a ngaˬ hui kaꞈ ceh viˉ hpawˇ k'o, yaˇ bon shiˉ k'oˆ ve shaˍ, yaˇ bon shiˉ k'oˆ ve shaˍ, yaˇ bon shiˉ awˬ yawˇ Chi ma ma ve awˬ hk'aw lo a ciˉ shiˍ a ciˉ shiˍ cawˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ ceh k'awꞈ tu laˇ ve k'o, miˬguiˬ a caˉ daꞈ awˬ yawˇ maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ cawˬ le k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve yaꞈ ma hpehꞈ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui ceh e awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ceh e leh shiˉ loˍ shehˆ ceh leh, ceh e peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui gaˇ k'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hkui caˇ la k'o, awˬ cawˬ yeˇ lawˬ e ve le. Saˍ laꞈ maˇ k'aw chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'e te awˬ hk'aw lo chi hk'e k'awꞈ k'awꞈ gu taˍ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ chi teˇ hkui lehˬ, nawˬ miˇ awˬ laˬ ve maˇ heˆ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ awˬ Iˉlaˆ lehˬ hpu maˇ chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ nawˬ hui teˇ caˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e le venˇbaˆ k'a taˍ laˇ maˇ k'oˆ le, na g'a daꞈ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ te maˍ laˇ gaˇ jaˇ leh, na g'a daꞈ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. A lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw k'o, a ve, lo ba kanˉ te ve naˇ suhˍ le, naˇ suhˍ g'awˬ k'o kanˉ g'a caˇ naˉ, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ geh awˬ henˇ peuˬ a kaꞈ awˬ hk'oˆ ciˉ tuˬ awˬ lawn k'o teˇ pawˆ henˇ peuˬ a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, kanˉ maˇ te chehˇ ve, maˇ te laˇ te caˇ maˇ laˬ ve hk'a maˇ heˆ naˍ. Teˇ maˬ piˇ a le. Hk'a leh naˇ hk'a leh henˇ peuˬ a ve le, kanˉ htaꞈ te a ve laˇ te. Hk'a miˬ hk'e k'o, awˬ hpawˇ k'o laˇ wa kaꞈ k'oˆ piˇ. Kanˉ ca sha jaˇ ve kanˉ te a yawˇ henˇ peuˬ a kaꞈ te teˇ tcuhˉ te leh maˇ te naˇ te kuiˬ, aˉ hk'aw ceh chehˇ ve k'o, yaˇ paw ve te piˇ chehˇ ve k'o, teˇ g'aˇ cawˬ ve shaˍ maˇ shehˉ laˬ. Yawˇ kaꞈ, yaˇ maˇ shehˉ laˬ. Yawˇ awˬ nawˉ a maˬ miˬ tcuhˉ le, mvuhˇ la awˬ naˉ maˬ miˬ tcuhˉ chehˇ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve cawˬ, awˬ la leh awˬ moˍ geh g'a ga ha lehˬ la ve yoˬ tehꞈ awˬ shiˍ laˇ ve mehˍ. Naˍ baˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e naˆ tsuhˇ k'oˆ hk'a le awˬ kaꞈ, awˬ k'oˆ hk'e le, te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve tcuhˉ le, kanˉ maˇ hpehꞈ. Aꞈ k'aˉ tuˬ tuˬ a k'oˆ gaˇ ve le teˇ g'aˇ, teˇ caˇ chehˇ a k'oˆ gaˇ ve. Awˬ caˇ leh ngaˬ hui ศาสนา baˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ pawehˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh gaˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'awˬ hk'oˆ leh suhˍ lawˬ hk'aˇ awˬ moˍ pawehˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo sheh gaˇ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu taˍ laˇ sheˍ. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a le. Teˇ maˬ cawˬ ve yaꞈ sheh teˇ g'aˇ k'oˆ naˉ ngaˬ hui hawˍ hpaˆ hpaw ve k'oˆ ve, ngaˬ hawˍ hpaˆ lo chehˇ awˬ te ca ve shaˍ ma na juˬ ve, maˇ liꞈ teˇ chi taˆ awˬ leh piˇ tiˉ piˇ a teˇ hk'aˇ le awˬ peuˬ a ve le. Hk'e te awˬ hk'aw lo le hawˍ hpaˆ awˬ chi awˬ te ca ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. paˍ teˇ k'o baˬ la ve yoˬ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui suhˍ loˍ hk'aˇ leh g'awˬ hk'oˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo hk'aw sheh ka laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a sheh teˇ hkeh leh ca k'oˆ la la le, 15 hk'awꞈ e ve teˇ moˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ teˇ pawˆ leh le. Hk'e k'o haꞈ yuˬ piˇ le 15 hk'awꞈ e ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ la-oˬ ceˇ mehˍ, gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Laꞈ sheh htaˇ le, laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le, teˇ kaꞈ kaꞈ shiˍ toˇ leh teˇ kaꞈ kaꞈ shiˍ guiˇ piˇ-a k'o, oˇ shiˍ guiˇ ve awˬ ti gaˬ-e k'o, hui caˇ. Awˬ htaˇ hk'e g'awˇ suh caꞈ k'oˆ ve, gu shiˍ laˬ ve meh pawˬ cawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a k'oˆ maˇ gaˇ sheˍ ve naˍ hk'aw k'o le, hk'e te k'o nyi ma tu ve k'oˆ k'o le hpaˇ te caˍ jaˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ, a lo lo chi mvuh jaˇ le, chi yaꞈ puiˉ teˇ haˉ ma ve awˬ hk'aw lo pehˇ te awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le, chi ceh maˇ heˆ, yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te leh kaꞈ nawˬ hui maˇ k'awꞈ mui nyi a laˇ k'o kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ le. Hk'e pa taw leh nyi ma zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mui nyi a laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ tehꞈ awˬ bon kawˆ yaw laˇ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ ve gaˬ la le naˍ, gaˬ la-oˬ le a, gaˬ la k'o lehˬ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a, yawˇ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a, 15 hk'awꞈ ve awˬ nyi k'oˆ ve le, ngaˬ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ maˇ 15 hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Yawˇ a htaˇ ca hkehˍ htaꞈ mehˬ g'aˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve mehˬ chi teˇ maˬ le. Teˇ hkui tiꞈ laˇ kaꞈ oˇ k'o k'o baˬ la ve. Awˬ hk'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve 15 hk'awꞈ k'oˆ ve, a nyi hk'awꞈ gaˬ dawˇ leh, nawˬ yaˇ ma teˇ moˍ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, a shaꞈ k'awꞈ chi gaˬ ve mehˍ, a miˇ ma chi. A mawˬ k'awꞈ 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 chi biˇ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ ve k'oˆ te chehˇ ve le k'oˆ gaˇ ve, a lehˬ puiˉ k'o nyi ma peuˬ puiˉ k'o a shaꞈ awˬ hk'oˆ uiˍ ve chaw mawˇ mawˇ k'oˆ gaˇ ve shaˉ yaꞈ le. Nawˬ hk'a nyi k'awꞈ gaˬ leh, a lehˬ a chehˇ a chehˇ chi g'aˇ hk'aˬ hk'e, a lehˬ k'oˆ maˇ mawˇ puiˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le awˬ bon jaˇ. Ha lehˬ leh, nyi sha leh, nyi hk'aˇ suh leh, nyi hk'aˇ suh k'o, awˬ leh meuˇ laꞈ sheh htaˇ nyi hk'a te. Yawˬ hpehˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te ve teˇ taw chi hk'e ma ceh awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ sheˍ k'oˆ leh, nyi shawˉ k'a gaˇ ve cawˬ k'o kaꞈ awˬ yanˇ g'a pehˬ awˬ le k'oˆ a daˇ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ a leh, ha lehˬ ha k'a te leh a suhˍ teꞈ sheh k'ai ve, yaꞈ puiˉ hk'e le ngaˬ maˇ g'a pehˬ awˬ jaw le, yaꞈ puiˉ meh ngaˬ kaꞈ meh pehˬ awˬ jaˇ laˇ ve k'oˆ ma le. Pehˬ awˬ jaˇ, nyi ma teꞈ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw cawˇ naˍ maˇ yaw cawˇ naˍ maˇ shuˍ le yaw ve a pa taw leh, yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o, na hpiˇ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ le. Na hpiˇ a ve kaꞈ na mvuhˇ mehˍ jaˇ ve k'o te na k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. K'o yaꞈ puiˉ ngaˬ hui hk'a sheh k'ai taˉ ve, hk'a te taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo awˬ shaˉ oˇ ve taˇ kuiˬ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui sheh k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ mvuh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui saˍ laꞈ dawˇ piˇ liˇ moˍ paˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le. G'uiˬ la leh henˇ yuˬ daꞈ ve pa taw ha lehˬ ha k'a g'a te ve, ca lo yaꞈ puiˉ ha lehˬ ha k'a te ve a, co hk'aw ceh peuˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o awˬ hk'a leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ cawˬ k'awꞈ cuˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ k'o shawˉ pawˍ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve, jawˇmawˇ kawehˇ caˇ tuˬ ve, bon hkawˇ na tuˬ ve cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ha pehˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha pehˇ ve awˬ pon lehˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve ceh maˇ heˆ, g'aˇ meuˇ aꞈ kehˉ tu la tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ nawˬ ha k'aˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ yaꞈ puiˉ hk'e k'oˆ daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ meh hpa lonˉ hk'aw peuˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve Goˍsheˍ maˇ g'uˇ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve lehˬ, 50 hk'awꞈ, 55 hk'awꞈ hk'e gaˬ la peuˬ ve hk'aˆ lawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yaˇ tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ le le uiˍ la chehˇ ve, chi ve geh lo ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo, maˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve maˇ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yehˇ mvuhˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ g'a g'a henˇ yuˬ la ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve teˇ hpaˍ g'a te taˇ peuˬ. Awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ te ve htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ piˇ ve, puiˉ ve te g'a ve chaw teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve htaꞈ ngeu nyi leh laꞈ sheh hk'a piˇ ve, chi ve kaꞈ awˬ chawˇ paˆ meuˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le yaꞈ puiˉ Goˍsheˍ lawˇ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'a ve, hkawˇ htehˆ k'a ve, pawehˇ te ve, pawehˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a te k'ai taˍ peuˬ. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn tu laˇ ve kaꞈ naˍ paw g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ hui maˇ k'awˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tsuhˆ tiꞈ taˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ k'awˇ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ leh teˇ haˉ mvuhˇ hk'a tiˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh iˉ kaˆ tuˬ pawehˇ bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ teˇ nyi dawˇ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a gaˬ la ve chi hk'aw lo teˇ geh chehˇ chaw paˆ g'a meuˍ ve g'a k'awꞈ tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˍ gawˬ chehˇ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ k'o G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh ngaˬ hui loˍ ve ceuˬ htaꞈ gaˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ leh yonˍ ve awˬ g'aˇ biˇ la ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yaꞈ puiˉ hk'a chiˇ aꞈ leh te k'ai taˉ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le k'oˆ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh g'a henˇ yuˬ taˍ ve, teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ taˉ peuˬ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ nyi naˉ, yaˇ jaˇ mehˍ.